mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Hakuna mtu ambaye anayenielewa hakuzaliwa na mwanamke. Maandiko yanasema siku zetu katika ulimwengu huu ni chache, inahesabika. Siku yako ujui ni lini utatoka ulimwengu huu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wala ambao watu wanaompenda Mungu naye atawapenda. Haleluya. Kabla hujatoka ulimwengu huu, kabla hujatoka, mpende Mwenyezi Mungu na moyo wako wote na nguvu zako zote. Maandiko yako wazi ya kwamba kadri ya miaka yetu kuishi katika ulimwengu huu, miezi yetu, miaka yetu, na vitu vingine ambavyo tunavyotenda katika maisha haya yanajulikana. Nataka tusome maandiko mawili ama matatu ili tutamatize kipindi hiki. Kitabu cha Warumi 8:18. Warumi 8:18. Nabalire mechando ya yekero kiabono ngaterigento. Onye korenganibwe no bonene boria bogocha korokibwa asetole. Amarika teba nabalire emechande yeiga neyekero ngati egeke. Hebu salimia mwenzako nikwambie jambo ambalo namwambia. Mwambie shida ya ulimwengu huu ni ya muda tu. Ewana atebanga emechando era sobo gimobo neyekero ngati egeke okolero koiga. Maombolezo ni ya muda mchache. Maandiko yanasema shida ambayo tunayokumbana nao, maandiko yako wazi ya kwamba ni ya muda mchache. Iwa enseye iga nigogo chaneka asekerokere ngaki egeke echaye mogo simeka nigogo simeka asekereke teko wekaniwa no bonne bukali bocha boko ruonya sae abateba ngatoko wekania ebintu bikaronya sae unabona mabera kali uronya sae toko bwekania ya bantu bagosoka naropa mabera karunya sae nabwe kanaya bagina bagotanga nigokamaga ukamatanga netia maji lakiatewa emechanere nseye neyekokere mati egeke ama woyara senseye ugonjwa ni wa muda mchache. Atewa emechanera sobo gimobo abakungu bali moseri abasande basere kale moseri asekerokere mati omone no woja no ila na sinkir echokaini erongola chandiko bale kamuli na hivi nakiatea enseye neyeme chandere mati emeke ade owalekerte wango otaliko bakuania owachandete na ekerokere ngaki egeke agotewa emechando era sobo gimobo okora kuna sobo gimobo niokora asekeregeke naro abachukuru batera abangisa sokoro yeyo mwatera bange aki mwatera bange abantu mwarerire nonyo monene taracha ngorarira tore lakini tokorera asekerokere ngaki egeke iwa none chukulechi aba na chungo tase monta tanga ngende bogondo ebesire pa tiamba te ebese yo te yama tuko kanya ko igwa no mugo ngakiatema emechanera senseye ngakire aya matuko ale ngaki amake ni onalo somanga omugakoyo yesaigorwa okolie miaka 91. Not all of us, Toraike 91. For example, there are several things that indicate that your ears are up. Emiaka yago yaeli,
unabona kero kora bekero bisiga watume chinde kubego kubeko mochibi kwanya watumire isatu ine sai ngano chiete toyo ninja kokana ine sai uno kuebeke pire kobeke to monye kendo kabeke sukari okoliginsa okolige nguro mo oro ine sai ngano chie toyo Oma tekala kwa kabokire kwa walk. You used to walk. Enjera kwa gatarire tariero otarero. Enjera kwa kayire tariero okwoyera rero. Iye koro kingama tukaga kore ngaki. Aelire enjera kwa lengo monyerere kare. Enjera kwa lenge kieni kare. Rero kwa jagire gotwara chingi kichi yanji paraga. Iye koro kingama tukao akore Airi nakini kaerire amarika gotebanga obo musani onyasai otara kwa sobo gimobo kiagera no kwe kabo musani ongo onyasai kabo musani onyasai aye kabo musani onyasai kogo kwa sobo gimobo kabo musani onyasai manyana na nyasai buya na nyasai ko manye o maete nyasai kogo kwa as the king of God ogo kwa as the son of God ogo kwa as a daughter of God ogo kwa mosombongo onyasai tigago kwa senseye abantu bakwa nebo saigo otinde kuna ano sire pi egetabu kemerengani kitabu cha Methali 14:32 kitabu cha Methali 14:32 abagaka baba nkorandi babegete kigosi nyasa bakoni mokurua mogole isatu yani inumo iwa kama disi last mote lunga busi aha mabe mokolia mabe nigago tugutwa yarua sengenje gokora kwaye kobe korendo monyeno burunge nigago kwa osemeria obugate ogosemeria onye ndimwe ugaga ndimwateba amen iwa atebanga omonyeno burunge omuntu omwanjite nyasaye unabona nagenda ko rumugiro ndo ruarite kansa oruari emyaka 20 gochakira hivi gotuchia ali moyo gochakira gochimata nigaerete agotanga basta ima tena one day I will die nani nima tena nyasaye gocha ingende iguru kabantu bandi bakumeti era ali mete onyorochire gochande kenge mori yago akebera ntianyiriye tugwasa likomutu kwari ginge changa poma kwa poma elindo bekere mori ye ele changa balenga mole dai agiate onya ko engoke ko beka magena engoko kwari ginge te ebisara bibi aye kwa beka ikikebe ngana libira akole ngati koko rusiwe lino mayoko beka enyongala lia enyonge enero ya gotongete ngakiatewa omonya bibe kago kwa nigago kupi atasemere nyasaye abantu barasomo gimobo bago kubata maitinga nane kamaje kubokigwa abantu bara bategene tigoro yokobokigwa abantu bara inaiga bategene tinga nyasaye moyale begende tikibeza chiabo begende abana babo batengonyo mwana onataje tibwangu kono nakule abantu begende tikibeza ngakiateba omokoria mabe nigago kwa otinde kwa liarupi nometenga abantu bara iga batanya gotera nona gotera muna ulimwa pasa mwarora aba ekwa yekorangengeriwa kwanyara basacha bara matunguru lakini babekere kanungu
Udah gak diri kira ngarau. Pawe kerunga wake nunggu. Orang na bantu aku buat tuh kana. Bura kotera kol tua tera mundo tamai ti kotera. Omong yo ya ka ko kiwasto binto awat teba ngawasta. Kone ya antara aqua. Endagere ra kora ngaki. Inga na tinyo kuwege na ni mate na kongo kwa. Ni kongo kwa malaika le ne bera ya ne. Haleluya. Omong no bua to ko semelio konene. Paka kamura. Move ke to ko semelio se mete ya ine mere ne mosme ke to oche. Mete kuwege ne te mete. Ogo tu. Ore mia kata manini ne mete kama mia kata manini. Ngokonyo yonde. Mia kata manini kwa tamanini. Na wengo wole mo mia kwa tamanini. Wele ne temete. Bako kala mo mota kwa moto ngo kwa. Oye Yesu ogo kuelete ayo kuelo mo ingole buya. Bale kabuli naiti. Iwa te wangomo ya bibi ako tinde kulia ruwa. Abasaja mutali kujikanisa. Amalika gotewa. Omondo kurungeno ku. Agatana sai. Ase miaka 300. Nyuma atara makweli. Ayenga ngomo taranera sobo gimobo. Bakungu ngomo taranera sobo gimobo. Agotewa nimotara kwa obo gimabua ho bobua toke bobisume ya Yesu. Ekiagara me ya Yesu no obo gimabua kana karabo kortanga ki. Bone agotewa ngakinya sai. Ayanye tegendo ki. Ense woigakaru mwana ole mo maima. Mosaje ondora mwanyita korana ki. Tasira na bero obo gimabua lili. Wakarana kare bonga kiago tebanga oyo mwenge nire Yesu oyo iga na kwa na maetenga niga ago tinde kwa okoboki wango kortana ki nkoro iwa wana banyasai aso gimobo mondo dago tebanga our life on earth is a very temporary assignment nigogoro obo gimobo mwenge toira kamule motoko nyagokora kogokora emeremeyo omanyenengo chare arore meremeyo buna gwa kolide lakini egento nande kene yasao itago teba nigago teba iga agacha sabaye abalenga abaye bakora ngaki bakamuanga korenda abamuanje tere akaba okobua kurukwa bana bango banyasai iwa bana banyasai ante omone noyo iga yani obaru amanyingao na iteka omanyire nganje no mwana bweru woti yani nkina keba no kumambia na jiete na ilo moisonde uliso ya magante ngabasa kiwa sanani ne chingia nani ne chimbe akajaga na kochi buate kero monta matenge nyombe kiwa santi kwa abaiba karopeli moja basa nada ngante ngo kukitoko iga bantu kukitaiga sometimes sikuana abeke njera ogotamira ile yokitete musiki kungote abaiba gasoa ekere basoa bakanyala basaba ile ndagera ogosaba okuwenge bona bagane tinga bagagire abaibi no bale mapema bagatebanga indutokora ja bagajaka bagakora bagabateyuna tuwa kolire iga to bagere besa polisi okubona ngatu besa tugwani ina nali barusiri jibesa ebengi 58,000 bakoma watebunga onye besa mubuati nandi abantu abwe bale 18 bakama kosoki tinyaunyo bali ne kibeti bakatebi mulisi ngalamba mansi onye gotage tobe moyo eresa sebese ko omungi nakamonyoka akalete kibeti bakamotenga toi koso inono koboko toe kunya kumanyira kuchinjera ibyo ngachikoranga omulisi diri baso kai omulisi akakai goro esiringi goro akakanye kero ura baikantera bakobulinga ki ngoto atibesa mwana ngano mokungu mutaje takoliti irana baka nyo omulisi no ura ni baso ataiga kero monto okwayane kuwa
matendira baru bangu tuo maiga okoyana kwa tumoka kiromo none kewe ya dikale mu ari ko limiko morogi yake ngandi nono kutara kujibolere emo kuwa na no kutacha ora pako kubolere mangana yo kuebisia aye isa kumule mo tira je kokon bako kole yutan bako irana ekara ba irana bako bolio mo ngirolinga ngayo mo sachari oko tebanga ditaba buat o to buat kuchi ebe se ni wa to ate isane eye nyanga yie bako chikolige risiri ngenja ere bako nyono ade yuru bako genda isiko Polisio na bugate metenda kon aga chance muna chance polisi akabatebe nga motara ankora abatebe kiteka mia mito sabe mumaye ko chaki mumaye ko chaki meno baka motebe nga tali ko sabatu acha ege tutaka tenge doki ebe selu bokungwa to ana to kola aye to yao polisi akateba nga chiwe sabugate echire kebe time rora este kama tinse Usato ya maka genda kanyone libwe ya mona 500 akamubolio omusacho ogima obwate kigali sika obwate kirege elibwe ya mona 500 chore kemo ogache kibesa ozokwe ulishya kateba inubo igato sabe mokole ntikara so monene mulishya akoro saba kuna kidi yako oraiga atanga nyasaye bakonya na barabuo emandia yemo batokara lia igoro iria jo tebanga batoke igoro unakora mukia batigire kebeti kekie libu kwali gotoka na kwala agwala kwa o polisi agaja kontebinga oko gitoko gitake Itake kwano rasokora ngaki asoko sokera abantu bagitete asobo gimobo amalika goteba omonene onyo monene takolendenka abakolenda ebakolembere moyagendo ki yawosa iwa abana banyasa somo gasoyo iga naye asobo gimobo omugako emecha agokonye nayo omwegeni aseritari ya Yesu do basakonya gotirara igo emyaka yonsi abantu bale bachikirunga ochoche my graduation ochoche my retirement abantu bale iga batanya kuchika abantu retirement yabo yokonywa abantu bale banyule emyaka emenge abantu bale barosili amaruo emyaka emenge amalika gotebanga mambo hayo ambayo unatenda yametosha aisanire ebintu kubakorera sobo bimobo omwana onyasaye byakorera ngaki byaisanire obo bimobo naye kabo omuntu onyasaye igore komanya ngoyo no muntu ito amone nawo tebanga the Lord will send his angel to encamp and surround those who fear the Lord. Hallelujah. Ago tebongo monene asaba antobalia vamos a emertio monene na toma maraika aeta nanenke yabo na konya kobalenda igwa abana banyasai ntara kora mangana ya iga to basago kwa asobo gibobo iga ogokwa igoleta komanyeti gakwe kuno monto nyasai gakwe igole maetena one day o monto iga nege nitenga nabo kigwe wote asobo gimabwa kare na kare igwa abana banyasai asobo gimobo obo gimobo igole very fragile obo gimobo igole obwenge obo gimobo nabora abolero mami tokora tingaki today you are here, tomorrow you don't know what will happen tomorrow. Ero nalili tukoliao amalika gote balero nalili tukoliao kora igweli ogiria nyasaye toko nyenkoro yango yao amatukaya na mabe na abatebirie na tegerete TV none kikuye chiga cheirira abantu bande bakure Yakunya kutangaza nganjende asoyo neno nkora pi. Oko runande chikulo chigendere ayi wakoli.
okwet ebeka mukungu ate bimusaka ankole kole ora to munga ako okora na dale to munga amatukaya ngakiare na tero amana banyasa amatukaya ngakiare omuntu kagote nganganye boli ngamagoro koramaki omwali oyo amaene muna nyasale moyo nyasaba konye amaene muna tule aiga amaene bali ngamoko kanisa mukiga wangapi munaenda kanisani mukiga bia mwana nyasaba konye bali ngana inwa amaene mutanya ko chitoba sabene kulwa mukigo iga naye mukiga nga amaene mukigo iga mukiaye yo wala leo busuku mukiga nane kogenda ongine kwa tenile osbati na nugura alia obegete yanganya moto akia kuruku makina buli bale ngaba ko ndal moki goy bale mo gocho yamon bale ngamo tali gocho okay bale ngamo tama dia se mover mole genero subito Morio mfungule staff imejano itu ne kero kere ngatu ateba imejadira sobo kibobo ne kero kere ngatu obo kimabwe itu bobisu meyango ya yes omonato seni me ya yeso oyo motoli itu